Bueno, mi gente, aquí nos encontramos con esta lavadora Whirlpool. ¿Qué es lo que tiene esta lavadora? Hace un ruido al momento de lavar. Ahí se escucha el ruido, como un golpeteo. Aquí les vamos a enseñar la falla, cuál es su falla. A ver si se alcanza a ver. Ahí está la falla, viejones, mire. Ahí está la falla, gente. Le falta un tornillo ahí, se le salió un tornillo. Bueno, pues ahí quedamos, mi gente, ahí quedamos para el otro video. Bueno, mi gente, pues como pueden escuchar, ya se le quitó el ruido. Ya ahí quedó al 100. Bueno, pues ahí estamos para el próximo video, mi gente. Ahí estamos.